¿Qué son los sonidos de Coro-Cop? No quiero examinar si una persona sabe tomar la presión arterial, lo que yo le pregunto es si sabe qué son los sonidos de Coro-Cop. Bueno, básicamente cuando nosotros tomamos la presión arterial, insuflamos el manguito a tal punto que desaparezca el pulso del paciente. Luego vamos desinflando poco a poco y en cierto punto, por ejemplo en este caso más o menos en 104, aparece el primer sonido cardíaco. Tup, tup, tup. Y esto se va prolongando hasta que finalmente desaparece. El inicio y el final es lo que nosotros denominamos presión arterial. Entonces vamos a entender eso que acabamos de escuchar. Los sonidos de Coro-Cop tienen 5 fases o 5 ruidos de Coro-Cop, del 1 al 5. Cuando nosotros hemos insuflado, pues en un punto nosotros no escuchamos absolutamente nada, hay un silencio total, y en cierto punto comenzamos a escuchar latidos. Tup, tup, tup. Cuando empiezan los dos primeros latidos es cuando nosotros denominamos fase 1 de Coro-Cop, Coro-Cop 1. Este sonido se va a extender de la misma forma, tup, tup, hasta cierto sonido, y luego el sonido va a aumentar y se va a hacer un poco soplante, tuf, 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 tuf. El inicio de esta fase soplante es lo que nosotros denominamos la fase 2 de Coro-Cop. Luego, este mismo sonido que era soplante se hace más fino y más audible. Tup, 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 tup. Ese cambio se denomina fase 3 de Coro-Cop o sonido 3 de Coro-Cop. Finalmente, ese sonido que era audible, tup, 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 disminuye en intensidad. Tup, tup, tup. Ese cambio es lo que nosotros denominamos la fase 4 de Coro-Cop, hasta que finalmente, tup, hay el último ruido, que es la fase 5 de Coro-Cop, y después simplemente ya no escuchamos nada. Es muy importante porque no siempre se cumple esto que estamos mencionando. Por ejemplo, en este caso, el sonido 1 ha estado en 120 y en 70 ha estado el último sonido, o sea, la fase 5. Entonces, es lo que normalmente denominaríamos una presión arterial de 120 con 70. Fase 1 es 120, fase 5 es 70. Pero hay casos, gestantes o personas con insuficiencia aórtica, por ejemplo, en el que este fenómeno cambia totalmente. Entonces, nosotros no escuchamos nada en un primer momento, aparece tup, tup, la fase 1 de Coro-Cop, sigue y luego aumenta la fase soplante, tuf, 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 cambia, se hace más fina, tup, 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 y luego desciende, tup, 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 e incluso llega hasta 0. Entonces aquí la presión no puede ser 170 con 0. Entonces la fase 5, que normalmente nos servía para denominar la presión diastólica, la fase 5, pues simplemente no la usamos, y en este caso vamos a usar la fase 4 de Coro-Cop. Para la presión arterial sistólica, la fase 1. Entonces, en este caso, por ejemplo, la presión sería 130/60/0. Después de ver este video, espero que puedas aplicar la utilidad de los sonidos de Coro-Cop cuando tomes la presión arterial. No te olvides compartir, que esto le puede servir a alguien más, y sígueme para más videos como este.